Well, inis Alex an bhéad fá chuirsí of dom an sra pictiúr atá osta chóir dar teideal Madra Strae. Scéad Victor, fáin Liam teachtrach takes phone póca, tá Madra híle Jojo Strae agus iann si Liam cabhrú lé a cuardach. Sa dar Victor, berin Liam baróg síle nóir fecinn sé ghuiil si an bortha agus gul. Tugan Liam cuair do híle le haid cupán cafe, in sin si do cadahorla. Sa tríú Victor tá plan mácha, cuireann si le gléir an stáisiún radio áitiúil. An sin, cuireann si suas leathnach Facebook leis an bólas gclár agus seolann si amach teachtrachtaí takes. Sa I pictiúr a cethir, ina dhéag sin tain siad ag siúil timpeall na háta ag léirg Jojo, agus léir nach bhfuil an plan seo á oibriú. Ach go tobann, tosaíonn phone póca ag léach. I pictiúr cuaig tá an táil le síle, tá Jojo ag an fear ag léig, tá áthas an dahan arthaí, deirtar le bhfuil a Madra cearclár, in sin síle an jazz scéal de Liam agus tá áthas freisin. Sa Victor déirnach, búlann síle leis an fear óg léach, miníonn sé go bhacha sé an Madra bucht ag siúil timpeall an siopadúirta, agus go raibh fatias an Madra. Déir mám an gastad gur caithfidh níos mó ara chuirt an Madra amach anseo, ach tá áthas orthu gur bhfuarthas an Madra arís. Má bhar Alex, níos bhfuil é chéist gutsa le chorar an déobh na sraithe seo? Cad atá scríte an take sa céad Victor. Sa chéad Victor is sé tá scríte sa takes ná Madra imethe cabhair síle. Cóhfuil síle agus an bucail sa dara Victor. Sa dara Victor tá síle agus an buchail I siopa cafe. Sa tríú Victor, cad úsáideann síle chun an scéile a scapa faoi Jojo. Úsáideann si móna agsúla tá úsáideann chuireann si gluchaisteach go dtí an radio pobl, chuireann si teachtrachtaí takes amach go dtí na corde agus buineann si úsáideas na Idirlín agus Facebook freisin. Má go leor tá cúpla ceiste gomsa níos ortsa, cén dá grúige atá an fear a fuair Jojo? Tá grúig íon an fear a fuair Jojo. Go má. Meas tú an bhfuil aithne má ag an buchail in sa chéad Victor agus ag an Gaelín ar chéile. Measam gúil córdas ionach ag an buchail agus síle. I pictiúr a cethir cóbhfuil siad? Tá siad ag siúil suas síos na seáda ag léirg Jojo. Sinna goibh Alex Magír ó Gaeltachta an chláirin inis agus chuirsíos an sra pictiúr Madra Strae. Rinne sé jobmad do sin áine agus a ríist bhain sé anúsáideas na nodanna atá fáil is na bolgáin chainte agus smuointe an sin bhain sé anúsáideas agus caint nar bhain. Fuoin agus tá na nodanna sin fáil chun cara chuirt don adultaí fad. Sinna. An deacrat a bhí gomsa le seo ná mar scrúdathóireachs mé chur na gceistún seo, bhí sé anna achar cheap mé ceistena a chuma ag buint le sin, ach sin rud mion agus mar a dúirt an sin an láhanana ní ceart go goideach sé sin isteach an dalta mar is ag an iarthóir atá an seans na ceistena chur ar dúis. So tá mátá a chuid ceistena olah go faoin sra pictiúr bí cinnte ní bheith na ceistena sin goite ag an scrúdathóir, mar is a gutsa tá an seans láirtear dús agus a chuid ceistena chur. Go má, Madra Strae.